Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Non á violencia física nin psicolóxica. Non á violencia económica nin á sexual. Non aos abusos sexuais. Non ao acoso sexual. Non á trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non ao maltrato. Non ao maltratador. Non ao machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con Meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Saiamos disto con sentidiño. Lembra gardar metro e medio de seguridade. Lava as mans con frecuencia con auga e xabón. Usa máscara sempre que non poidas manter a distancia de seguridade. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Jairo, no, un hombre no, Ku Clan, los pequeños. No, lo que me decías ayer a las 8, 2, 6. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. A partir de ahora no podemos. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Non á violencia física nin psicolóxica. Non á violencia económica nin á sexual. Non aos abusos sexuais. Non ao acoso sexual. Non á trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non ao maltrato. Non ao maltratador. Non ao machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Saiamos disto con sentidiño. Lembra gardar metro e medio de seguridade. Lava as mans con frecuencia con auga e xabón. Usa máscara sempre que non poidas manter a distancia de seguridade. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Falamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Si non sales tú, rompe. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Está posto, ah, no, está. Yo creo que es de las más bonitas de casa. A ver, esa perrita, enséñale la perrita que tenemos. Enséñale, mira, que está más bonita. Está como diciendo, sí, en mi casa. Un año. Y se lo ponemos en Claro. fin de año. Tiene que haber algo súper simpático, mejor que un campeonato de perro, ¿no? Pero de chica. Que ya es chica. Vete mirando. Despois, ahora. Yo necesito. Ese ladrador. Non á violencia física nin psicolóxica. Non á violencia económica nin a sexual. Non aos abusos sexuais. Non ao acoso sexual. Non á trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non ao maltrato. Non ao maltratador. Non ao machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Sí, hai momentos que tiña. Hai momentos que. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.